Sungguh ajaib kasih Bapa-ku yang menerimaku dan memulihkanku. Nyawa-Nya diserahkan bagiku, membayar dosaku, supaya ku hidup. Setiap kuingat akan pengorbanan-Mu, pengagunganku selalu bagi-Mu. Hosana bagi-Mu, Raja mulia. Hosana bagi Anak Domba Allah. Engkau ditinggikan dari segalanya, Engkau Bapa, Tuhan dan Rajaku. Pengorbanan-Mu telah membuktikan kekuatan kasih yang Kau berikan, hingga ku diangkat, aku dipulihkan, sempurna kasih-Mu kepadaku. Sungguh ajaib kasih Bapa-ku yang menerimaku dan memulihkanku. Nyawa-Nya diserahkan bagiku, membayar dosaku, supaya ku hidup. Setiap kuingat akan pengorbanan-Mu, pengagunganku hanya bagi-Mu. Hosana bagi-Mu, Raja mulia. Hosana bagi Anak Domba Allah. Engkau ditinggikan dari segalanya, Engkau Bapa, Tuhan dan Rajaku. 在上基督徒會堂會友們平安。教會為會友準備網路上聚會服務。𠊎兜需要準備麼个呢？請選擇聚會時間，並按時參加。衫褲著好來，像愛上聖堂一樣。準備聖經佮簿筆，坐正來聽。毋好眠等，佮別樣活動。好好準備心參加聚會，積極參加崇拜活動，唱歌、企、坐，愛參加，愛好好聽道。係有奉獻，可以放落信封，以後轉交教會，或者用銀行戶口匯款。參加網路聚會到結束。家長們啊，愛帶領屋下細人參加主日學網路聚會。主耶穌祝福大家，阿們。主所愛弟兄姊妹們，平安。最先𠊎愛祝大自家新年快樂，新年蒙恩，進入新年有新个盼望，在主裡面。弟兄姊妹，今日𠊎請自家企䟘起來，自家愛來信任，自家个幫助係從創造天地萬物个主。佢也毋識離開一切佢所造个。今日自家个主日崇拜，奉聖父、聖子、聖靈，自家開始。弟兄姊妹可以請坐。自家安靜下來，自家準備心愛來敬拜主。主啊，感謝你，帶領𠊎兜儕過去2020年。今日能夠進入新个年，𠊎兜儕也看見，當在恁苦个當中，主仍然看顧、保護，主係恁奇妙。耶穌你奇妙，奇妙你的愛，你顯明在我一生生命的當中，求你所有的一切的應許，你已成全給我。耶穌你奇妙，耶穌你奇妙，奇妙你的愛，你顯明在我一生生命的當中，從你所有的一切的應許，你已成全給我。有許多是你行在我的生命當中，我要感謝，我要讚美你，我用什麼拿來報答你的大慈愛？我要永遠敬拜你，耶穌。大家一起用感恩个心來講。耶穌你奇妙，奇妙你的愛，你顯明在我一生生命的當中，從你所有的一切的應許，你已成全給我。有許多是你行在我的生命當中，我要感謝，我要讚美你，我用什麼拿來報答你的大慈愛？我要永遠敬拜你，耶穌。有許多是你行在我的生命當中，我要感謝，我要讚美你，我用什麼拿來報答你的大慈愛？我要永遠敬拜你，耶穌。我要永遠敬拜你，耶穌。我要永遠敬拜你，耶穌。弟兄姊妹，自家本人來到主个面前，開聲自家來感恩。主仰般帶領自家兜儕可以過去2020年。主仰般可以帶領自家今日可以進入新年。自家相信，主仍然帶領自家兜儕，走這條道路。來自家開聲，自家愛感恩，自家也愛來到主个面前，愛認一切自家个罪惡，自家做个錯處，對主毋許可个，自家來求主赦免自家兜儕，來自家本人開聲自家禱告。主啊，𠊎儕非常感謝你，你仰般帶領𠊎兜儕過去2020年，你仰般帶領𠊎兜儕可以今日進入新个年。主啊，一切若个力量，若个恩典分𠊎兜儕。主，你也分𠊎儕有隻好好个信心，來相信仰望你。你仍然帶領看顧保護个主。當𠊎儕愛行2021年這條道路，主，𠊎儕相信，有主个牽帶，有主个帶領。主，𠊎儕來到若个面前，𠊎儕係一隻罪惡个人。求主赦免𠊎兜儕。一切𠊎儕做个主，對主毋許可个，你來赦免𠊎兜儕。使到今晡朝晨，𠊎儕个敬拜，𠊎儕个唱詩，主來你接納。感謝你主，這係𠊎儕个禱告，這係𠊎儕感恩。你係配得分𠊎兜儕敬拜。你係萬王之王，你係萬主之主。坐在寶座上聖潔羔羊，我們俯伏敬拜你，實在、今在、以後永在，唯有你是全能真神。坐在寶座上尊貴羔羊，我們俯伏敬拜你，頌讚尊貴榮耀全息，都歸給你直到永遠。啊，萬王之王，萬主之主，唯有你配得敬拜和尊崇。萬王之王，萬王之王，萬主之主，萬主之主，我們高舉你聖名直到永遠。萬王之王，萬王之王，个萬王之主，萬主之主，萬主之主，唯有你配得敬拜和尊崇。萬王之王，萬主之主，我們高舉你聖名直到永遠。萬王之王，萬主之主，唯有你配得敬拜和尊崇。萬王之王，萬王之王，萬主之主，萬主之主，我們高舉你聖名直到永遠。我們高舉你聖名直到永遠。再加一次，自家來講。我們高舉你聖名直到永遠。阿們。𠊎儕愛永永遠遠高舉耶穌个名。來，弟兄姊妹，自家做隻禱告。主啊，𠊎儕來到若个面前，非常感謝你，因為到今朝晨你分𠊎儕个次機會，來到若个面前來敬拜你。主，𠊎儕交託在一切在若手中，若个全能个手中，你來牽帶帶領，𠊎儕今日个主日崇拜，從頭到末。奉靠耶穌基督个聖名，𠊎儕祈求禱告。阿們。弟兄姊妹，𠊎請自家可以共下來，開始。自家愛齊齊來讀使徒信經。使徒信經，我信上帝，全能的父，創造天地的主。我信我主耶穌基督，上帝的獨生子，因聖靈感孕，由童貞女瑪利亞所生，在本丟彼拉多手下受難，被釘於十字架，受死埋葬，降在陰間，第三天從死人中復活升天，坐在全能父上帝的右邊，將來必從那裡降臨，審判活人死人。我信聖靈，我信聖而公的教會，我信聖徒相通，我信罪的赦免，我信身體復活，我信永生。阿們。好，弟兄姊妹，自家還認真企䟘起來，𠊎請自家來讚美自家个上帝，佢係萬有能力个主。阿們。自家个主係在耶穌基督裡面，佢萬有平安，佢萬有能力。來，自家愛用條信心，來真實真實相信仰望佢。我的盼望就在耶穌基督裡，在你裡面滿有平安。生命泉源就在耶穌基督裡，有主在我裡面活著。我宣告在我裡面的，比世上一切更有能力。我不屬這世界，我靠主耶穌的名。我宣告在我裡面的，活水湧流滿有能力。有耶穌在我裡面活著，我勇敢站立。 阿們。有耶穌在裡面，自家就敢站立起來。自家一齊自家來講，主耶穌，你係𠊎个盼望。我的盼望就在耶穌基督裡，在你裡面滿有平安。生命泉源就在耶穌基督裡，有主在我裡面活著。我宣告在我裡面的，比世上一切更有能力。我不屬這世界，我靠主耶穌的名。我宣告在我裡面的，活水湧流滿有能力。有耶穌在我裡面活著，我勇敢站立。有主在我裡面，沒有懼怕能產生仇敵。有主在我裡面，沒有懼怕會得勝有餘。有主在我裡面，沒有懼怕能產生仇敵。有主在我裡面，沒有懼怕會得勝有餘。我宣告在我裡面的，比世上一切更有能力。我不屬這世界，我靠主耶穌的名。我宣告在我裡面有活水湧流滿有能力。有耶穌在我裡面活著，我勇敢站立。我宣告在我裡面的，比世裡面，自家勇敢站立起來。阿們。阿們。哦，弟兄姊妹，可以請坐。接下時間，自家愛準備自家个心，愛聽主个話語。自家相信，主个話語能夠堅固自家个信心。所以今朝晨自家愛佮主講，在一生當中最重要个工作，榮耀主个名。在一生當中，最重要的工作，就是當高舉耶穌名。在一生當中，最重要的工作，是榮耀耶穌的生命。 再加一次。 在一生當中，最重要的工作，就是當高舉耶穌名。在一生當中，最重要的工作，是榮耀耶穌的生命。 哈利路亞！ 哈利路亞，哈利路亞，我要愛我主耶穌。哈利路亞，哈利路亞，我要愛我主耶穌。 再加一次，自家唱一條詩歌。 在一生當中，最重要的工作，就是當高舉耶穌名。在一生當中，最重要的工作，是榮耀耶穌的生命。 哈利路亞！ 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 哦，哈利路亞！ 我要愛我主耶穌。 哈利路亞！ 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 哦，哈利路亞！ 我要愛我主耶穌。 哈利路亞！ 哈利路亞！哈利路亞！ 講主耶穌聽自家愛佢，愛佢到永永遠遠愛佢。哈利路亞！ 哈利路亞！ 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 哦，哈利路亞！ 我要愛我主耶穌。我要愛我主耶穌。 再加一次來講。 我要愛我主耶穌。 接下來時間，𠊎交託分該僕人。 各位親愛个主內弟兄姊妹，大自家主裡平安。 Shalom, saudara sekali yang terkasih di dalam Tuhan. 𠊎等今晡日單單來看一節个經文，就係馬太福音第6章33節。 Hari ini kita hanya melihat satu ayat, Matius pasal 6 ayat 33. 主耶穌講：「你們要先求他的國和他的義，這些東西都要加給你們了。」 Tuhan Yesus berkata, "Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu." 𠊎等先帶頭禱告。 Kita berdoa terlebih dahulu. 阿爸父神，𠊎等讀了你个聖經。 Allah Bapa di surga, kami telah membaca firman-Mu. 主，係𠊎等每一個人所熟悉个。 Tuhan, Engkau yang mengenal kami. 但係主，𠊎等多少時候𠊎等毋明白佢个肚底背个意思。Ada kalanya kami tidak mengerti apa yang Tuhan sampaikan di dalamnya. 所以求聖靈今晡日來教導𠊎兜人能夠明白。 Biarlah Roh-Mu hari ini yang boleh memimpin, mengajar kami sehingga kami boleh mengerti. 讓你个話語能夠幫助𠊎兜人， Sehingga firman, 前面个道路。 Sehingga firman-Mu boleh menolong kami dan memimpin di jalan di depan kami. 賜福𠊎兜這下時間，聽𠊎兜禱告。 Berkati waktu di depan kami, dengarlah doa kami. 奉耶穌个名求，阿們。 Demi nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. 弟兄姊妹，𠊎兜頭先个經文話𠊎兜聽，𠊎兜愛先求神个國同神个義。 Tadi ayat firman Tuhan yang kita baca mengatakan kita harus mencari dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya. 這些東西都愛加給分𠊎兜了。 Maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. 弟兄姊妹，𠊎兜人假使聽到神愛把𠊎兜需要个東西加分𠊎兜，𠊎兜每個人都非常歡喜。 Jadi waktu kita mendengar Tuhan akan menambahkan kepada kita apa yang kita butuhkan, tentu saja kita semua merasa senang. 尤其是在2020年个時候，𠊎兜每個人都過得恁苦，今晡日𠊎兜進入新个年頭。 Terutama di tahun 2020 kita mengalami banyak sekali kesusahan dan sekarang kita masuk ke tahun yang baru 2021. 𠊎兜都希望在今年神把更多恩典加添分𠊎兜每一位。 Nah, kita berharap di tahun yang baru ini Tuhan memberikan lebih banyak lagi anugerah ditambahkan kepada setiap kita. 各位，𠊎兜愛添財無啊？ Saudara sekalian, apakah kita ingin kekayaan? 𠊎兜都希望𠊎兜人今年个生理更好，財源滾滾。 Nah, kita berharap tahun ini bisnis kita akan lebih baik, akan lebih lancar. 𠊎兜可以買較好个屋，𠊎兜也可以買車。 Kita bisa membeli rumah yang lebih baik, kita bisa membeli mobil kendaraan. 𠊎兜需要，想添丁無啊？ Apakah kita ingin bertambah? 讓𠊎兜人子孫滿堂，𠊎兜享受天倫之樂。 Nah, kita ingin melihat anak cucu kita semua dalam kondisi baik dan kita menikmati kehidupan kita. 𠊎兜討心臼，表示𠊎兜屋下又多一隻妹子。 Nah, di dalam rumah kami ada tambah lagi satu anak perempuan. 該𠊎兜人妹仔嫁出去，毋係嫁無，𠊎兜入來一隻阿郎，中國話講，𠊎兜細郎就係半隻兒子。 Jadi waktu anak perempuan kita dinikahkan keluar, kita menambah satu lagi menantu ya, menantu laki-laki. 該聖經講，這些東西都愛加給分𠊎兜人。 Nah, dikatakan di sini bahwa semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. 該𠊎兜愛仰般來禱告呢？ Lalu bagaimana kita harus berdoa? 係毋係𠊎兜列一份个清單？ Apakah kita menuliskan atau mendaftarkan satu daftar doa? 哦，神你講你愛加添分𠊎兜人，𠊎愛該，𠊎愛該，𠊎愛該。 Oh Tuhan, Engkau bilang mau menambahkan kepada kami, jadi saya mau ini, saya mau itu, dan saya mau yang lain. 主耶穌佢教導𠊎兜禱告。 Yesus mengajarkan kita bagaimana cara berdoa. 佢話𠊎兜禱告呢，莫像外邦人。 Kita jangan berdoa seperti orang yang tidak percaya Tuhan, orang kafir. 佢兜人嘮嘮叨叨，佢兜人重重複複，佢兜毋懂佢兜恁樣做，神愛聽佢兜人个禱告。 Mereka berdoa dengan bertele-tele dan mereka merasa itu doa berkenan di hadapan Tuhan. 該表示呢，佢兜係外邦人，佢兜係毋認識真神个人。 Nah, ini menunjukkan bahwa mereka adalah orang-orang yang tidak mengenal Tuhan, yang tidak mengenal Tuhan yang sejati. 主耶穌話𠊎兜聽，𠊎兜禱告以前啊，𠊎兜所需要个一切，𠊎兜天父係知得个。 Nah, Tuhan berkata, bahkan kita sebelum berdoa, Tuhan sudah tahu segala sesuatu yang kita butuhkan. 無錯，佢愛把所有𠊎兜所需要个東西賜下分𠊎兜。 Dan memberikan segala sesuatu yang kita butuhkan kepada kita. 但係佢話𠊎兜聽，𠊎兜愛先求他的國和他的義。 Tetapi kita dikatakan harus terlebih dahulu mencari dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya. 麼个喊做神个國同神个義呢？ Nah, apakah yang disebut dengan kerajaan Allah dan kebenaran-Nya? 在主耶穌教導𠊎兜人禱告个內容當中，佢話：願你的國降臨。 Nah, pada saat Tuhan Yesus mengajarkan doa kepada para murid-Nya, isi doanya adalah, "Datanglah kerajaan-Mu." 你个旨意行在地上，如同行在天上。 Jadilah kehendak-Mu seperti di bumi dan di surga. 意思就係講，𠊎兜禱告呢，神來成就个，毋係照𠊎兜个思想，照𠊎兜个看法。 Jadi maksudnya adalah pada saat Tuhan menjawab doa itu bukan berdasarkan cara pandang kita, berdasarkan apa yang kita mau. 主耶穌還係愛教導𠊎兜人呢，𠊎兜禱告，𠊎兜愛先想著神个想法係麼个，神个做法係麼个。 Nah, Tuhan Yesus mengajarkan waktu kita berdoa, kita harus memikirkan cara pandang Tuhan dan cara kerja Tuhan itu seperti apa. 𠊎拿一隻例子吼。 Saya berikan satu contoh. 𠊎發覺著美國个牧師恁可憐哦。 Nah, saya melihat satu pendeta di Amerika begitu kasihan. 毋係一隻，所有在美國做牧師个人，哎呀，𠊎感覺著真个冤枉。 Bukan cuma satu, semua pendeta yang ada di Amerika sepertinya begitu kasihan. 在華人个教會呢，佢有一種習慣，就係當細人讀大學畢業个時候，佢兜人就把佢細人帶到牧師个面前。 Ya, di sana ada satu kebiasaan waktu mereka setelah lulus kuliah dan anak itu akan dibawa di hadapan pendeta. 假如細人還在外背呢，佢就把佢个名字寫，然後交分牧師，佢話：「牧師，你愛替𠊎細人禱告。」 Jika di sana dikatakan, orang tua itu akan membawa nama muridnya itu diberikan kepada pendeta untuk didoakan. 佢讀大學畢業个，今下佢愛尋工作。 Sekarang dia sudah tamat kuliah dan dia ingin mencari pekerjaan. 佢希望能夠尋到好个工作，佢能夠一帆風順，佢能夠出人頭地。 Nah, dia berharap dapat pekerjaan yang baik, semuanya menjadi lancar dan mereka semua dapat melakukan apa yang mereka ingin lakukan. 或者有兜公司愛請佢，佢毋知愛仰般選擇啊，有A公司，有B公司，有C公司。 Nah, waktu misalnya mereka mau memilih, ada banyak perusahaan yang menerima mereka, dia bingung mau pilih A atau B atau C. 該牧師呢，就愛一婆羅一打蠟，所有个細節都拿出來替佢禱告，佢父母親正滿意。 Jadi pendeta itu harus mendoakan semuanya secara detil sehingga orang tuanya baru akan puas. 假如該牧師呢，佢禱告短短哦，哇，該父母親就話：「這牧師係無愛心哦，為𠊎細人禱告，滴飽無心哦，真个冤枉佢。」 Jika pendeta itu doanya begitu singkat, nah, orang tua akan merasa, oh, pendeta itu tidak punya kasih, dia tidak memperhatikan anak yang didoakan itu. 𠊎記得𠊎妹在美國佢學，係音樂治療。 Jadi anak perempuan saya di Amerika, dia itu musik ya. Musik terapi。 Musik terapi。 就係講呢，恁多个細人呢，出世出來呢，佢兜人都係喊做孤獨症，喊做自閉症。 Ya, ada anak-anak yang baru lahir, mereka sudah mengalami yang namanya autis itu. 今照以前个講法呢，大約150个細人出世，就有一隻會裝到自閉症。 Nah, menurut penelitian sekarang, kira-kira dari 150 anak yang lahir akan ada satu anak yang menderita penyakit autis ini. 哇，今下自從有COVID-19以後呢，可能人stress哦，養个細人可能又過多會出現恁樣个病症哦。 Apalagi sekarang di zaman COVID-19, banyak orang mengalami stres, mungkin saja anak yang akan dilahirkan akan lebih banyak yang menderita autis. 在美國呢，假如你讀个係音樂治療呢，係美國大醫院也好，細診療所也好，佢兜都恁需要恁樣人才，所以恁容易尋工作。 Nah, jadi orang yang bergerak di bidang musik terapi ini, baik yang di rumah sakit besar atau klinik kecil, semua sangat membutuhkan tenaga ini. 𠊎妹仔就在美國打電話分𠊎。 Nah, jadi anak perempuan saya dari Amerika menelepon kepada saya. 佢話：「爸，𠊎今下畢業了，𠊎今下有幾多份工作等著𠊎，𠊎毋知愛仰般來選擇。」 Pa, sekarang saya sudah tamat dan juga ada pekerjaan yang sudah menanti saya. Saya tidak tahu bagaimana harus memutuskan. 有个3000塊，有个4000塊，有个5000塊，有个有食中餐个，有个有分你住个。 Ada yang 3.000 dolar, 4.000 dolar, ada yang 5.000 dolar, ada yang makan siang disediakan, ada yang disediakan tempat tinggal. 有在美國个東部，有在美國个西部，有在該城市，在哪隻城市，佢話𠊎毋知愛仰般選擇，爸你同𠊎禱告。 Nah, ada yang bagian timur, ada yang bagian barat, ada yang kota ini, kota itu, ya, saya tidak tahu bagaimana memutuskan, kiranya Papa tolong doakan saya. 喂，𠊎話妹子莫怪哦，若爸毋曉做恁樣个禱告。 Anakku, jangan keberatan ya, karena papamu tidak bisa berdoa seperti ini. 𠊎毋懂愛仰般來禱告。 Saya tidak tahu bagaimana berdoa. 𠊎妹子佢話：「爸，佢話父親做阿爸个，假使替細人禱告呢，係恁有果效个。」 Dia bilang, "Papa, kalau orang tua berdoa untuk anak itu sangat berkhasiat." 做麼你毋會替𠊎禱告呢？ Mengapa engkau tidak mau mendoakan saya? 𠊎講你吂畢業个時候，阿爸已經交代你了。 Papa berkata, "Sebelum kamu tamat, Papa sudah berpesan." 你畢業以後，你恁樣禱告。Nah, setelah engkau tamat, engkau berdoa seperti ini. 佢講：「主啊，你帶領𠊎去一隻城市， Nah, kiranya Tuhan memimpin saya ke satu kota, 讓𠊎尋到一隻好个教會，適合𠊎个教會，適合𠊎个團契。 Saya menemukan satu gereja yang cocok dengan saya, cocok dengan persekutuan saya. 𠊎去該，𠊎可以學習，能夠在你个話語當中，𠊎能夠操練，𠊎能夠成長，𠊎能夠服侍人。」 Nah, saya bisa belajar di sana, saya bisa bertumbuh di dalam firman-Mu, saya bisa melayani Engkau. 在神面前哦，在神看來哦，你3000塊、4000塊、5000塊、1 miliar，攏總無分別个，因為天地萬物都係佢个。 Nah, di hadapan Tuhan engkau 3.000, 4.000, 5.000 dolar, 1 miliar pun, di hadapan Tuhan tidak ada bedanya karena segala sesuatu yang ada di dunia adalah milik Tuhan. 那，佢對佢係完全無分別个。 Nah, bagi Tuhan segala sesuatu tidak ada bedanya. 神看重个乃係你係毋係能夠做一隻恁聽話个神个兒女。 Nah, yang ingin dilihat Tuhan adalah apakah engkau menjadi seorang anak yang mendengar suara Tuhan. 所以𠊎話你恁樣禱告就好。 Saya berkata kepada dia, engkau doa seperti itu sudah cukup. 所以麼个喊到先求神个國同神个義呢？ Nah, apa yang dimaksud dengan mencari kerajaan Allah dan kebenaran-Nya terlebih dahulu? 就係講𠊎兜人所有个事情，𠊎兜交託分主，𠊎兜照神个思想，莫照𠊎兜个思想。 Jadi segala sesuatu kita serahkan kepada Tuhan dan kita mengikuti cara berpikir, cara pandang Tuhan. Jangan cara pikir sendiri. 𠊎兜照神个做法，毋係照𠊎兜人个做法。 Kita mengikuti cara kerja Tuhan, bukan cara kerja kita. 𠊎兜照神个計畫，毋係照𠊎兜个計畫。 Kita mengikuti rencana Tuhan, bukan rencana kita. 𠊎兜解決困難，毋係照𠊎兜个解決困難个方法，乃係照神个解決个方法。 Nah, cara menyelesaikan masalah pun kita ikutin cara Tuhan, bukan cara kita. 那，該就喊到先求佢个國，神个國，同神个義。 Nah, itulah disebut sebagai kita dahulu mencari kerajaan Allah dan kebenaran-Nya. 各位親愛弟兄姊妹，神个思想係仰般个呢？ Saudara sekalian, cara pikir Tuhan seperti apakah? 𠊎兜仰般能夠知得該係神个思想、神个做法、神个計畫呢？ Bagaimana kita tahu itu adalah cara pikir Tuhan, cara kerja Tuhan, rencana Tuhan? 𠊎兜神留下一本聖經，天天對𠊎兜講話。 Tuhan telah memberikan firman Tuhan kepada kita yang setiap hari berbicara kepada kita. 所以𠊎兜常常看聖經，今日𠊎兜記下神个話越多，𠊎兜就越能夠實行出神个話語來。 Nah, jadi pada saat kita sehari-hari terus membaca firman Tuhan, kita semakin mengerti, kita akan lebih lagi bisa melakukan firman Tuhan. 那詩篇25篇个佢對𠊎兜講， Mazmur pasal 25 dia berkata kepada kita, 佢話：「神啊，求你照你个真理來引導𠊎。」 Biarlah Tuhan Engkau memimpin kami berdasarkan kebenaran-Mu. 在聖經好多好多个經文，超過1000多，將近2000个經文講到，𠊎兜人該遵行神个話。 Nah, banyak sekali ayat firman Tuhan, mungkin 1.000 atau 2.000 yang mengatakan kita harus mengikuti firman Tuhan. 該𠊎兜實行神个話，該𠊎兜羨慕神个話，該𠊎兜學習神个話。 Waktu kita membaca firman Tuhan, kita rindu akan firman Tuhan, kita melakukan firman Tuhan, 神就愛賜福分𠊎兜人。 Tuhan akan memberkati kita. 在申命記28章， Di dalam kitab Ulangan pasal 28. 聖經講𠊎兜人該聽神个話， Jika, ya, firman Tuhan berkata, jika kita mendengar perkataan firman Tuhan, 該𠊎兜所做个都係遵照神个話語去做， jika yang kita lakukan adalah sesuai dengan apakah perkataan firman Tuhan, 𠊎兜就會成事，𠊎兜會蒙福。 kita akan diberkati oleh Tuhan. 你覺得，𠊎兜人就會鄉下，神愛賜福分𠊎兜。 Kita di daerah desa juga diberkati Tuhan. 神愛賜福分𠊎兜个子孫， Anak cucu kita akan diberkati, 神愛賜福𠊎兜个生理， akan memberkati usaha kita. 𠊎兜出也平安，入也平安。 Kita masuk keluar mendapatkan damai sejahtera. 𠊎兜一切事情都能夠順利。 Segala sesuatu akan berjalan lancar. 神讓𠊎兜能夠做頭毋做尾， Jadi Tuhan akan membuat kita jadi kepala dan bukan ekor. 神讓𠊎兜能夠居上不居下。 Tuhan akan membuat kita menjadi lebih ke atas, bukan ke bawah. 所以各位親愛弟兄姊妹，𠊎兜愛知得𠊎兜所認識个係神，係真神， Nah, ya, kita harus tahu bahwa Allah yang kita kenal adalah Allah yang sejati. 係天地萬物个主宰，係創造人類个神。 Dia adalah penguasa alam semesta, Dia adalah pencipta langit bumi dan segala isinya. 但係好多世界上个人呢，佢等就用自己想像當中，把一些歷史人物，把一些神話故事个人物呢，提拔起來做神。 Banyak orang yang pakai pemikirannya sendiri dan menggunakan tokoh-tokoh sejarah atau tokoh-tokoh dongeng yang dijadikan sebagai Tuhan bagi mereka. 好像𠊎等看三國个時候，有一個將軍喊到關羽、關公。 Ya, kita lihat kisah tiga kerajaan itu ya, ada seorang jenderal bernama Guan Gong itu. 佢恁愛人民。 Dia begitu mengasihi rakyat. 所以人家就把佢提拔起來，佢死了，就喊佢關帝公。 Setelah dia mati, orang juga menaikkan posisinya menjadi dewa ya, 關帝公 itu. 該香港呢，今晡日該兜警察呢，警察署个，佢定著安一隻神位分關帝公个。 Polisi di Hong Kong dia juga mengangkat satu dewa yang namanya 關帝公 itu. 佢等人放了關帝公个相，關公个相片，然後佢等每日就開始拜佢。 Mereka meletakkan gambar dari 關帝公 itu, dan tiap hari mereka menyembah poster itu. 所以警察佢愛執行義務，佢愛出門，佢愛去捉賊个時候，佢就先拜哦，佢話：「關帝公，你保護𠊎平安哦，去捉賊仔捉到來哦。」 Nah, jadi polisi setiap kali dia mau keluar mengejar, menangkap penjahat, dia harus terlebih dahulu menyembah atau berdoa kepada 關帝公 ini supaya menolong dia sehingga dapat melakukannya dengan baik. 那該兜做壞事个該兜賊仔呢，佢等人也係拜關公。 Nah, para penjahat itu juga mereka menyembah 關公 itu juga. 所以佢愛去搶劫銀行咯，佢就先來拜關公，佢話：「關公你，關帝公你愛保護𠊎平安哦，莫分警察捉个哦。」 Nah, jadi waktu mereka mau pergi mencuri atau merampok, mereka juga berdoa terlebih dahulu kepada 關公 itu supaya tidak ditangkap oleh polisi. 警察喊關帝公來保護佢。 Nah, polisi memohon 關公、關帝公 untuk menolong dia. 該兜做賊个，佢等也希望關帝公來保護佢。 Nah, penjahat itu mereka juga memohon 關帝公 yang sama untuk menolong mereka. 𠊎到今晡日𠊎想毋明白，該關帝公到底愛幫警察，還係愛幫該兜賊个呢？ Nah, sampai sekarang saya tidak mengerti sebenarnya 關帝公 itu mau tolong yang mana, polisi atau penjahat. 那各位，在希伯來書第6章个對𠊎等講，人非有信就不能討神个喜悅。 Nah, Ibrani pasal yang ke-6 dikatakan bahwa jika seseorang tidak punya iman, mereka tidak bisa menyenangkan Tuhan. 因為到神面前來个人，一定愛相信有神，搭相信佢賞賜尋求他个人。 Karena di hadapan Tuhan, kalau kita mau beriman, berdoa kepada Tuhan, kita harus percaya Dia ada dan Dia mendengar suara orang yang memohon kepada-Nya. 感謝主，聖經話𠊎等聽，假如𠊎等來尋找神，神就愛賞賜分𠊎等人。 Nah, kita bersyukur firman Tuhan mengatakan pada saat kita mencari Dia, Dia akan memberikan kepada kita. 聖經講𠊎等神係𠊎等人个牧者，係𠊎等山寨，係𠊎等救主。 Nah, firman Tuhan mengatakan Tuhan adalah gembala kita, Dia adalah penolong kita, pelindung kita. 𠊎等个神呢，佢係𠊎等盾牌，佢也係𠊎等在患難中隨時个幫助。 Tuhan adalah batu pelindungan kita yang sebagai penolong sangat terbukti. 所以𠊎等第一步，𠊎等人愛來到佢面前，𠊎等先認識佢係創造天地个神。 Nah, pertama kita harus datang dulu mengenal Dia, mengakui Dia sebagai Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. 第二點，𠊎等接下來，𠊎等就愛相信佢。 Yang kedua, kita harus percaya kepada-Nya. 然後接下來，𠊎等就愛信靠佢，𠊎等愛順服佢。 Yang kemudian baru kita akan mengandalkan Dia, kita taat kepada-Nya. 各位，𠊎經驗吼，信靠順服係十分難、十分難學个功課。 Nah, menurut pengalaman saya, percaya taat itu adalah sebuah pelajaran yang sulit untuk dipelajari. 所以𠊎等信靠神，𠊎等愛順服，就係講照神个意思，毋係愛照𠊎等个意思。 Ya, waktu kita berkata kita mau belajar, bersandar, kita mau taat, kita mau ikut kehendak Tuhan, bukan kehendak kita. 各位，坦白講，𠊎等活在世界上，有恁多恁多个苦難，𠊎等愛經歷。 Ya, kita tahu di dalam dunia ini banyak-banyak kesusahan yang harus kita alami. 有兜苦真係苦到真係難挨，毋知愛仰般來度過。 Ada kesusahan yang sungguh-sungguh sangat susah sekali sampai-sampai kita tidak tahu bagaimana kita bisa melewatinya. 𠊎感謝主，𠊎因為在加里曼丹投資鐵大吼，𠊎个分个金錢个周轉个壓力啊，真係壓到透毋得氣啊。 Nah, saya di Kalimantan, Saya juga ada usaha di mana saya juga oleh karena tekanan-tekanan ini adalah sungguh merasa susah sekali sampai susah sekali untuk menyelesaikannya. 尤其是在pandemi个時候。 Terutama di masa pandemi ini. 有一次𠊎真个也無辦法發薪水了。 Suatu kali saya sudah nggak tahu, tidak bisa lagi membagikan gaji. 恁苦个時候。 Suatu masa yang sangat sulit. 𠊎就話對該proyek个人。 Saya juga lalu berkata kepada orang proyek itu, 𠊎講該車能夠賣忒去，賣忒去。 Jika kendaraan itu bisa dijual, juallah. 有人家出到幾多錢，賣忒去。 Jika mereka mau beli berapa, bayar, jual saja. 哇，pandemi个時節無麼人家愛買車。 Nah, di masa pandemi tidak banyak orang mau membeli kendaraan. 該車真正無價值哦。 Sungguh-sungguh kendaraan itu tidak ada harganya. 就好像客家人講話，便宜過豬屎哦。 Jadi itu adalah harganya murah sekali. 呀，真个，哇，賣到手都軟忒哦。 Jadi tangan pun sudah lemas. 𠊎也開始賣地皮，賣地皮。 Saya juga menjual tanah. 有个扣50巴仙。 Ada yang potong 50 persen. 無人愛扣60巴仙。 Tidak ada yang mau potong 60 persen. 有隻基督徒佢手都恁多錢哦。 Ada satu orang Kristen, dia di tangannya banyak uang. 佢也看有麼便宜个東西可以到，可以買到來。 Di mana dia lihat ada yang murah, dia mau membelinya. 但係佢出个價錢，aduh，𠊎已經無辦法賣。 Tapi saya dengar harga yang dia keluarkan, aduh, sungguh saya tidak bisa menjual. 但係又恁需要錢。 Tapi butuh sekali uang. 真正个苦到好像走投無路欸。 Sungguh-sungguh sangat susah sampai sudah tidak ada jalan keluar lagi. 忽然間，𠊎心肚恁失望，也恁失落感。 Tiba-tiba saya begitu perasaan begitu kecewa, begitu down. 好像𠊎个神已經把𠊎拋棄了。 Seolah-olah seperti Tuhanku sudah meninggalkan saya. 𠊎就對神講， Lalu saya berkata kepada Tuhan, 𠊎講神，𠊎等，你講係你个兒子， Tuhan, saya berkata, "Tuhan, jika Engkau adalah kami adalah anakmu. Kami adalah anakmu." 𠊎想問你，該兜基督徒佢手肚恁多錢， Saya ingin bertanya padamu, orang Kristen itu di tangannya begitu banyak uang. 係毋係佢係你个親生兒子，𠊎係你个養子？ Apakah dia adalah anak yang sesungguhnya? Apakah saya anak angkatmu? 佢就係你个親生个倈子，𠊎就係養个，或者在垃圾桶邊脣撿到來个。 Apakah dia adalah anakmu yang sesungguhnya? Saya adalah anak angkat yang diambil dari tong sampah. 該時心肚恁苦哦。 Jadi waktu itu perasaan saya begitu susah. 話無講恁清楚，但係呢，有感覺到神真係毋公平哦。 Mungkin perkataan tidak terlalu kasar, tapi di dalam hati seolah-olah merasa Tuhan itu tidak adil. 𠊎有錢个時，𠊎敢奉獻，𠊎幫助窮人，佢有做無？ Waktu saya ada uang, saya memberikan persembahan, saya menolong orang miskin, tapi apakah dia melakukan atau tidak? 最後𠊎講主對毋住。 Lalu akhirnya saya meminta maaf kepada Tuhan. 因為𠊎忒苦欸。 Karena saya sudah sangat susah. 𠊎好像無路走欸。 Saya sudah tidak ada jalan lagi. 各位，𠊎等在患難中，在恁苦个時候，𠊎等可以效法摩西一樣，𠊎等人可以跈神來訴苦。 Ya, kita bisa dalam penderitaan kita, kita bisa meneladani, mengikuti Musa, kita bisa mengungkapkan segala kesusahan kita kepada Tuhan. 摩西佢感覺到佢个擔子恁重，佢頂毋得，佢訴苦以後，神就幫助佢解決。 Nah, Musa waktu itu dia mengalami suatu beban yang sangat berat dan dia menyampaikan kepada Tuhan dan Tuhan menolong dia untuk menyelesaikannya. 感謝主，後來神就幫𠊎渡過了難關。 Puji Tuhan, kemudian akhirnya Tuhan menolong saya melewati masa sulit ini. 𠊎兜愛記得，無論在任何个光景，𠊎兜个神佢愛𠊎兜人，愛𠊎兜到底。 Kita tahu di dalam kondisi apapun Tuhan akan mengasihi kita sampai kepada kesudahannya. 在𠊎兜非常苦个時候，𠊎兜愛想到在過去个日子，神恁多恁多恁多个恩典，𠊎兜愛有感恩个心。 Pada saat kita berada dalam kondisi yang sangat sulit sekalipun, kita akan ingat tidak lama lagi Tuhan akan memberikan kita begitu besar anugerah kepada kita. 有時擺个苦難呢，真正好像長夜漫漫，一直無完無了。 Ada kalanya penderitaan itu seperti itu berjalan begitu panjang dan tidak akan pernah selesai. 第二次世界大戰个時候，英國有一隻恁出名个首相，喊做丘吉爾。 Dulu ada satu 丘吉爾。 Perdana Menteri Inggris yang terkenal bernama Churchill. 那佢當時呢，倫敦分該德國个飛機哦，轟炸到真正个支離破碎。Nah, di London mereka mengalami satu bom dari pasukan Jerman sehingga semua menjadi hancur. 啊，真正个英國已經頂毋得，差毋多愛投降个。 Sungguh-sungguh waktu itu kondisi Inggris sudah sangat hampir ambruk, tidak bisa melawan lagi. 該隻首相丘吉爾呢，佢非常時就在廣播電台个喊，電台个話知英國个人。 Waktu itu Perdana Menteri Churchill ini selalu di stasiun radio itu dia berbicara kepada rakyat Inggris. 佢話永不放棄， Dia bilang, "Jangan pernah menyerah." 永不放棄。 Jangan pernah menyerah. 啊，有一次，英國係全世界第一間有大學个，有兩間大學，一間喊到牛津大學，一間喊到劍橋大學。 Nah, di sana waktu itu Inggris ada, ya, universitas pertama dan yang itu ya namanya Oxford dan juga ada satu namanya Cambridge. 𠊎忘記係佢在哪一隻畢業典禮个時候，啊，佢啊，人家要求佢出來講話。 Saya lupa, nggak tahu dia berada di wisuda yang mana, dia ada seseorang yang mereka mengundang dia untuk berbicara di sana. 下背上千个學生同該兜教授坐下背。 Nah, mereka di bawah ada ribuan mahasiswa dan juga ada para pengajar di sana. 那丘吉爾个首相呢，上到台項呢，佢等面到佢怕會講恁長个話，恁多个話語。 Nah, waktu dia maju ke mimbar, orang berpikir, "Ah, Perdana Menteri Inggris ini pasti akan berbicara begitu panjang." 佢就講永不放棄。 Dia hanya berkata, "Jangan pernah menyerah." 佢就走下台項去。 Dia kemudian langsung turun dari panggung. 雖然短短四隻字，但係呢，所有个學生、所有个教授得到激勵，大齊家開个鼓掌。 Ya, walaupun begitu pendek, tapi orang-orang yang di bawah yang begitu mendengar mereka, mereka semua bertepuk tangan. 各位親愛弟兄姊妹，𠊎等有大靠山，就係無所不能个𠊎等个神。 Nah, kita tahu kita ada tempat perlindungan yang besar, yaitu adalah Allah kita yang Maha Kuasa itu. 呀，該隻靠山呢，𠊎等个sandaran呢，係佢對𠊎等講，在以弗所書第1章个講，佢話信个人呢，身項有顯出恁大个能力。 Nah, dikatakan bahwa di Efesus pasal 1 ayat 19 dikatakan betapa hebat kuasanya bagi kita, ya, kekuatan kuasanya begitu besar. 然後在以弗所書第3章20節講，神能夠藉著運行在𠊎等心裡个大力，充充足足，超過一切𠊎等所求所想个。 Kemudian Efesus 3 ayat 20 dikatakan, Dia dapat melakukan jauh lebih banyak daripada yang kita doakan atau pikirkan, seperti yang ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam kita. 以弗所書第4章13節，大齊家恁熟悉个經文講，𠊎靠著那加給分𠊎力量个神，凡事都能做。 Nah, ada satu ayat firman Tuhan, Filipi 4:13 dikatakan, dengan mengandalkan Tuhan, apapun kita bisa lakukan. 哈，𠊎等靠著該大有能力个神，𠊎等凡事都能夠做。 Nah, kita mengandalkan Allah yang Maha Kuasa itu, segala sesuatu dapat kita lakukan. 但係在14節接下來，保羅講：「你同𠊎同受患難，該係美事。」 Nah, tapi kemudian ayat ke-15 dikatakan, "Baik pula perbuatanmu bahwa kau telah mengambil bagian dalam kesusahanku." 所以𠊎等神做𠊎等靠山，乃係在𠊎等在患難中、在逆境个時候、在受苦个時候，讓𠊎等人靠佢得到力量來勝過各種惡劣个環境。 Nah, Tuhan adalah sandaran kita di tengah-tengah berbagai penderitaan, kesusahan kita, kita bisa mengandalkan Dia untuk menghadapi segala sesuatu. 各位，𠊎等在恁毋平凡个，過去2020年个恁苦个一年。 Nah, kita baru saja melewati tahun 2020 yang tidak biasa, yang begitu sulit. 今晡日𠊎等好多人還係在苦難當中。 Nah, saat ini kita masih banyak orang yang berada di dalam kesulitan. 𠊎等愛記得，𠊎等个神愛𠊎等人，愛𠊎等到底。 Nah, kita harus tahu Allah kita mengasihi kita, mengasihi sampai kesudahannya. 恁大暴風雨，有一日一定會過去。 Nah, kita tahu begitu banyak angin, badai, topan, suatu saat akan berlalu. 聖經教導𠊎等人，主耶穌講𠊎等人一切所需用个，佢會加分𠊎等人。但係𠊎等愛先求佢个國同佢个義。 Nah, firman Tuhan berkata bahwa segala sesuatu yang kita butuhkan, Tuhan akan tambahkan kepada kita. Tapi kita harus terlebih dahulu mencari kerajaan Tuhan dan kebenaran-Nya. 就係𠊎兜人呢，愛把神个思想、聖經个所有个思想呢，成為𠊎兜个思想。 Nah, yaitu adalah kita ingin menjadikan pikiran Tuhan, firman Tuhan menjadi pikiran kita sendiri. 神个心意成為𠊎兜个心意。 Ya, kehendak Allah menjadi kehendak kita juga. 神个做法成為𠊎兜个做法。 Cara kerja Allah menjadi cara kerja kita. 神个計畫成為𠊎兜个計畫。 Rencana Allah menjadi rencana kita. 這就喊做先求佢个國同佢个義。 Nah, inilah disebut mencari dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya. 𠊎兜所需要个一切東西，佢都會賜下分𠊎兜人。 Nah, segala yang kita butuhkan, Dia akan menambahkan, memberikan kepada kita. 哈利路亞！ Haleluya! 哈利路亞！ Haleluya! 阿門！ Amin. 𠊎兜請宋傳道來禱告。 Ya, mari kita berdoa. Bapa di surga, kami datang kepada-Mu dengan penuh kerendahan hati. 天阿爸父上帝，𠊎兜來到你个面前，𠊎兜全心來到你个面前。 Karena kami tahu kami manusia yang terbatas. 𠊎兜知得𠊎兜係恁有限个人。 Banyak hal yang tidak bisa kami lakukan, ya Tuhan. 恁多事情係𠊎兜力不能勝个。 Banyak hal yang kami tidak mengerti. 恁多事情係𠊎兜毋明白个。 Seringkali rencana kami juga gagal. 多少時候𠊎兜計畫都失敗。 Biarlah firman Tuhan hari ini kembali mengingatkan kami adalah agar kami mencari dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya. 今晡日你个話語教導𠊎兜人，𠊎兜愛先求你个國同你个義。 Sehingga kehidupan kami sungguh-sungguh sesuai dengan apa yang Tuhan kehendaki. 𠊎兜所有个生活，一切能夠遵照神自己个旨意。 Dan kami percaya, Tuhan, pada saat kami terus hidup sesuai kehendak-Mu, 𠊎兜相信，假如𠊎兜照著神个心意來生活， Engkau akan menambahkan kepada kami apa yang kami butuhkan. 你就會加分𠊎兜人所有𠊎兜所需要个東西。 Oleh karena itu, kami tidak perlu khawatir. 所以𠊎兜毋必要來个掛慮。 Kami percaya kepada Tuhan. 𠊎兜人相信𠊎兜神。 Walaupun di tengah masa-masa sulit ini, 雖然𠊎兜在非常惡劣个環境當中， mengandalkan kekuatan Tuhan, kami tidak mau menyerah, ya Tuhan. 𠊎兜依靠神，神分𠊎兜个力量，𠊎兜人毋會放棄。 Karena kami tahu kasih Tuhan kepada kami adalah kasih yang tidak berkesudahan. 𠊎兜知得神，你分𠊎兜你个愛係永遠無改變个。 Kasih yang akan selalu memelihara kehidupan kami dari sekarang sampai selama-lamanya. 神你个愛能夠來引導𠊎兜人，從今晡日一直到永遠。 Terima kasih Tuhan, demi nama Tuhan Yesus kami bersyukur dan berdoa. 感謝主，你聽𠊎兜禱告，奉耶穌个名求。 Amin. 阿門。 感謝个僕人，今朝晨分享主个話語，主祝福个僕人个侍奉个家庭。接下自家愛看Sinode个video，關於財產。 Hari berganti hari, waktu terasa cepat sekali berlalu. Saat ini kita memasuki tahun 2021. Bersyukur, Tuhan masih memberikan kehidupan bagi setiap kita. Walaupun tahun 2020 banyak kesulitan, tantangan, dan keadaan zaman yang banyak berubah. Masa pandemi membuat semua orang di seluruh dunia harus melakukan aktivitasnya menggunakan internet. Dari anak-anak hingga orang tua, dari kota hingga pedalaman. Seakan-akan setiap kita dipaksa menggunakan internet untuk belajar, bekerja, dan berkomunikasi. Mari, setiap anak-anak Tuhan juga menggunakan media ini untuk mengabarkan kabar baik Tuhan, memberitakan kabar baik kepada semua orang, di mana pengharapan dan jaminan keselamatan sedang dinanti-nanti oleh semua orang. Menaburlah sebanyak mungkin untuk kabar baik ini melalui WA, Facebook, Instagram, dan lain sebagainya. Mempersiapkan hati mereka yang belum pernah mendengarkan kabar baik, agar suatu saat dituai oleh orang yang sudah Tuhan persiapkan bagi mereka. Doakan untuk suku-suku terabaikan. Kiranya di masa ini, mereka juga mendapat kesempatan mendengar kabar baik melalui media internet. Doakan untuk seluruh jemaat untuk mau terlibat di dalam memberitakan kabar baik ini. 𠊎召弟兄姊妹同心，自家愛來禱告。第一，禱告這城市个時代，藉著這兜網路、Facebook、Instagram、WhatsApp等等，每位會友能夠來傳揚主个福音。第二，自家也愛禱告，也為這兜無分人看上个民族。使到這時候，藉著網路，佢兜儕有機會聽到福音个好消息。來，自家同心，自家禱告。主，𠊎儕也感謝你。這城市个時代，藉著這兜網路，𠊎儕能夠做隻主个影，來傳出主个福音。𠊎儕看得也係一切主分𠊎所儕个機會，愛來傳出主个福音。特別𠊎儕為這兜無分人看上个民族，也透過這兜網路，佢兜儕也曉能夠聽到主个福音，聽到个主好消息，佢兜儕也曉打開佢兜儕心，來接受你，做佢兜儕救主。主，𠊎交託一切在你手中，你來祝福一切𠊎兜儕眾，愛來傳出你福音。聽𠊎儕祈求禱告，奉靠耶穌基督个聖名。阿們。好，弟兄姊妹，接下自家愛分奉獻。弟兄姊妹个奉獻可以記錄，各人各人本堂个戶口，自家唱條詩歌。主，𠊎儕一生都獻給你。我的心主，主為大，我的靈以主為樂，他是我喜樂，他是我穩妥，他是我最堅固避難所。 再次。我的心尊主為大，我的靈以主為樂，他是我喜樂，他是我穩妥，他是我最堅固避難所。我的神，我心深求你，我的主，我奉獻於你，我敬畏你，我敬愛你，主啊，我一生獻給你。 再一次，我的心尊主為大，我的心尊主為大，我的靈以主為樂，他是我喜樂，他是我穩妥，他是我最堅固避難所。我的神，我心深求你，我的主，我奉獻於你，我敬畏你，我敬愛你，主啊，我一生獻給你。我的神，我心深求你，我的主，我奉獻於你，我敬畏你，我敬愛你，主啊，我一生獻給你。 主啊， 主啊，我一生獻給你。 再一次，主啊， 主啊，我我一生獻給你。 接下自家來禱告。主，𠊎儕來感謝你，在這一切，𠊎儕也可以有機會來獻上𠊎兜儕奉獻。主，你來祝福每位弟兄姊妹，佢兜儕个頭路，佢儕个工作，佢儕事業。主，𠊎儕相信，一切𠊎兜儕需要个，主你預備了分𠊎兜儕。主，𠊎儕也交託奉獻，今朝晨个奉獻，主你來使用，可以來榮耀主个名。主，感謝你，聽𠊎儕祈求禱告，奉靠耶穌基督个聖名，阿們。接下自家愛聽雅加達基督徒會堂个消息。第一，弟兄姊妹愛舉行婚禮儕，可以看厥條件在Instagram Sinode GKJ。 Sinode_Gereja_Kristen_Jakarta。第二，𠊎係基督門徒信徒培訓班2021年1月14號7點暗。題目：聖經係上帝个道。弟兄姊妹參加培訓班儕可以準備心，準時。基督徒會堂个報告到這為止。感謝弟兄姊妹个關注，願主耶穌祝福大自家。好，弟兄姊妹，𠊎請自家企䟘起來，自家愛結束今朝晨个主日崇拜，自家唱三一頌。弟兄姊妹，自家嘛有散會个時候，自家安靜自家心，自家來領受上帝个祝福。但願天父阿爸豐富个慈愛，主耶穌裡面个救恩救贖了自家每位，聖靈个同在，聖靈个安慰，聖靈个推動，從今時三位一體个神，到主耶穌再來。阿們。弟兄姊妹，請坐，默禱，散會，再見，主耶穌祝福大自家。